ተማር ልጄ ወገን ዘመድ የለኝ ሀብት የለኝም ከጄ ኢኮሸራ አካዳሚ እየተዘጋጀ የሚቀርብላችሁ የ12ኛ ክፍል ማትማቲክስ ሳብጀክት ሲሆን ቻፕተር 2 ርዕሳችን ምንድነው? ኢንትሮዳክሽን ቱ ካልኩለስ። ልክ ሌሰናል ላይ ባየነው መሰረት ኢንትሮዳክሽን ቱ ካልኩለስ ያ ማለት ደሪቫቲቭ እና ኢንተግሬሽን ማለት ነው ሞስትሊ። ስለዚህ ሰብ ቶፒካችን ኢንትሮዳክሽን ቱ ደሪቫቲቭ። ስለዚህ ደሪቫቲቭ ምንድነው ከማየታችን በፊት አዲስ ሌሰን ነው ለእናንተ ደሪቫቲቭ ማለት። ወደ ደሪቫቲቭ መንደርደሪያችን ወይም ኢንትሮዳክሽናችን ምንድነው? ስለዚህ ትናንት ምን አይተናል? አቬሬጅ ሬት ኦፍ ቼንጅ አይተናል። እሱ አንድ መንደርደሪያችን ነው ወደ ደሪቫቲቭ። የዛሬው ሌሰናችን ደግሞ ሌሰን ቱ ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅ። ስለዚህ አሁን ወደ ደሪቬቲቭ እየቀረብን ነው። ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅ ይሆናል ማለት ነው የዛሬው ሌሰናችን። ስለዚህ እንደተለመደው ሁሉ ዋት ኢዝ ዘ ለርኒንግ አውትካም ኦፍ ዘ ሌሰን ቱ ወይም ዘ ኦብጀክቲቭ ኦፍ ዘ ሌሰን ቱ አት ዘ ኤንድ ኦፍ ዚስ ሌሰን ስቱደንትስ ዊል ቢ ኤብል ቱ። ይህን ሌሰን ካየን በኋላ ወይም ካያችሁ በኋላ ምንድን ነው ከእናንተ ኤክስፔክት የምናደርገው ወይም መደረግ ያለበት ማለት ነው? አትሊስት ቢያንስ እነዚህን ሁለት ኦብጀክቲቮች አቺቭ ማድረግ አለባችሁ ማለት ነው። የመጀመሪያው ምንድነው? ዲፋይን ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅ። ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅን ዲፋይን ማድረግ ይጠበቅባችኋል ማለት ነው። ሁለተኛው ኢቫሉዌት ዘ ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅ አት ዘ ጊቨን ፖይንት። ስለዚህ ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅ ምንድነው ማለት ነው? አት ዘ ጊቨን ፖይንት ነው ማለት ነው። አት ዘ ጊቨን ፖይንት ታስታውሳላችሁ። አቬሬጅ ሬት ኦፍ ቼንጅ ዛት ዘ ሬት ኦፍ ቼንጅ at the function no as the function. So with the definition ስንሄድ the instantaneous rate of change of a function at a specific point አሁንም function ነው ግን specific point ነው is the rate at which the function is changing at that exact moment ወይም that is instantaneous rate of change which is equal to change of y over change of x, which can be defined as f of x naught plus h minus f of x naught the whole over h. ምንድነው h ማለት? x naught ምንድነው? f ማለት ፋንክሽናችን ነው። f of x naught plus h ኤክስ ነው ማለት ዘ ጊቨን ፖይንት ማለት ነው። እዚህ ጋር አት ዘ ስፔሲፊክ ፖይንት ሚላት። ስለዚህ ኤክስ ነው ማለት ስፔሲፊክ ፖይንታችን ነው። አዚ ዘ ስፔሲፊክ ፖይንት ዋት ኢዝ ዘ ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅ ነው እንፈልገው። ኤችስ ምንድነው? ኤች ምን ይላል? ዌን ኤች ጌትስ ክሎዘር ኤንድ ክሎዘር ቱ ዜሮ። ኤች ወደ ዜሮ እየቀረበ በሄደ ቁጥር ነው ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅን ካልኩሌት የምናደርገው። ከማን ተነስተን? ከአቬሬጅ ሬት ኦፍ ቼንጅ ወይም ኢን አዘር ኬዝ ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅ ምን ብለን ዲፋይን ማድረግ እንችላለን? ኤፍ ኦፍ ኤክስ ማይነስ ኤፍ ኦፍ ኤክስ ኖት ዘ ሆል ኦቨር ኤክስ ማይነስ ኤክስ ኖት ብለን ዲፋይን ማድረግ እንችላለን። ስለዚህ ይሄ ላይኛው ላይ በቢጫ የጻፍነውና በዚህ ጋር በአረንጓዴ የጻፍነው ሁለቱም ናቸው ተመሳሳይ ናቸው። አንድ ተማሪ በዚህ ካልኩሌት ቢያደርግ እና ሁለተኛው ተማሪ ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅን በዚህ ካልኩሌት ቢያደርግ that is the same solution or the same answer ነው ማለት ነው። አንድ አይነት መልስ ነው የምታገኙት። ስለዚህ ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅ f of x naught plus h minus f of x naught over h or f of x minus f of x naught over x minus x naught ብለን ዲፋይን እናደርጋለን ማለት ነው። ወደ ኤግዛምፕል ስንሄድ የመጀመሪያው ኤግዛምፕላችን evaluate the instantaneous rate of change of the function f of x 6x squared minus 3 at x equal to 1. ታስታውሳላችሁ ሌሰኗ ላይ አቬሬጅ ሬት ኦፍ ቼንጅ በየነም ፈልገው ኦን ዘ ኢንተርቫል ነው። ኦን ዘ ጊቭን ኢንተርቫል ያ ማለት አቬሬጅ ሬት ኦፍ ቼንጅ ምንድነው ማለት ነው? ስሎፕ ኦፍ ኤ ሴካንት ላይን ነው ማለት ነው። በኢንተርቫል ከሆነ በኢንተርቫል። እዚህ ጋር ግን ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅ አት ዘ ጊቭን ስፔሲፊክ ፖይንት አት ኤክስ ኢኳል ቱ 1 ነው ማለት ነው። አት ኤክስ ኢኳል ነው ዋይን ታገኛላችሁ። ስለዚህ የፋንክሽን አት 1 ላይ what is the instantaneous rate of change? Instantaneous rate of change ደግሞ ከማጋር ማች ያደርጋል ማለት ነው። the slope of tangent line ነው። እሱን እስኪ ወደፊት እናያለን። so let us see what the solution looks like. Okay, when you come back to the solution of this question, the instantaneous rate of change which is equal to defined as
definition ላይ ምንድነው ያየነው? Instantaneous rate of change is equal to f of x naught plus h minus f of x naught over what? The whole over h ነው ያልነው። So ፎርሙላችን ይሄ ከሆነ instantaneous rate of change x naught ምንድን ነው? x naught at ማን ነው የተባለው? at 1 ነው ፋንክሽናችን። ስለዚህ as f of x 6x square minus 3 ነው የሚለው። so x naught plus h ስለዚህ ፋንክሽን ላይ ሰብስቲቱት ማድረግ ነው። f of x ማለት ሰጠን f of x 6x square minus 3 ነው። ስለዚህ instead of x ማን ተካለን? 1 plus h መተካን። so 6 into 1 plus h the whole what? square minus 3 minus f of 1 you have to use bracket, don't forget, minus f function ላይ ደግሞ ማስንተካ and the functional values of the function at 1 ማለት ነው። ስለዚህ 6 into 1 square minus 3 over what? the whole over h. now simplify 1 plus h the whole square ስንሰጣቸዋል 1 plus h the whole square ማለት 1 plus h ሲባዛ 1 plus h ባይኖሚያል ፎርሙላ ምን ታገኛላችሁ? 1 plus twice of h plus h square minus 3 minus አንድ ስኩዌር ማለት አንድ ነው ሲባዛ በ6 6 ሲቀነስ 3 the whole over h which is equal to, so you have to distribute 6 in the bracket 6 ሲባዛ በ1 6 6 ሲባዛ በ2 12 h plus 6 ሲባዛ h square 6 h square minus 3 6 ሲቀነስ 3 3 ሲቀነስ 3 ማለት ነው over the whole over h, so which is equal to እዚህ ጋር 6 አለን እዚህ ጋር ኔጌቲቭ 6 ጠፋልን ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር ማን ቀረን? 12 h ሲደመር 6 h square over what? over h, so which is equal to የጋራ ማናውጣለን h የጋራ ነው h ኮመን ስታወጡ h into 12 ሲደመር 6h over what? over h. ስለዚህ h በh ጠፋላችሁ ማን ቀረ? 12 ሲደመር 6h again which is equal to ስንት ይሆናል ይመስላችኋል? 10 instantaneous rate of change ስንት ነው? 12 ለምን h ምንድን ነው የሚለው ዲፋይን ያደረግነው ዴፊኒሽኑ ላይ when h is what? closer to more closer to what? 0 ስለዚህ hን እንዴት ነው የምትወስዱት? it is what? this is what? 0 ስለዚህ 6 ሲባዛ በ0 0 ነው 0 ሲደምር 12 12 instantaneous rate of change 12 ይሆናል ማለት ነው። እሺ ተማሪዎች ኤግዛምፕል 2 ላይ ስንሄድ find the instantaneous rate of change of the function f of x equal to 2 radical x at x equal to x naught x x naught ጋር እኩል ሲሆን when x naught is what? greater than 0 what is the instantaneous rate of change? so the solution instantaneous rate of change which is equal to ፎርሙላችን ምንድነው ያልነው? f of x naught plus h minus f of x naught over h ነው ያልነው over h, so which is equal to substitute what's x naught? x naught is equal to what? x equal to x naught, so simply substitute x equal to x naught. so ፋንክሽናችን ምንድነው? f of x equal to 2 radical x ስለዚህ instead of x ማን ተካለን ማለት ነው? ፋንክሽናል ቫልዩ ነው x naught plus h ማለት so instead of f x 2 into በx ቦታ 2 radical እዚህ ጋር x ነበር እዚህ ጋር ማን ይሆናል ማለት ነው? x naught ሲደመር h minus as x naught means
f of x naught means ፋንክሽናችን ማለት ነው 2 ራዲካል x ነው። ስለዚህ በx ቦታ x naught 2 ራዲካል x naught over h. So this is how to simplify ነው። አሁን እዚህ ጋር የሚካፈል ወይ የሚቃለልን ምን እናድርገው ይሄኛው what is the mechanism? ይሄ ማለት 2 the square root of x naught plus h minus twice of x naught over h. አሁን when h closer to 0 ነው የሚለው። አሁን እዚህ ጋር በh ቦታ 0 ብንተካ ምን ይሆናል? አንዲፋይን ይሆናል። ስለዚህ ግዴታ ልክ ኤግዛምፕል እንዳየ ነው hን መጀመሪያ ሪሙቭ ማድረግ አለብን ማለት ዲኖሚኔተሩን። ሶ ምን እናርገኛው? how to remove h. ስለዚህ you know have you remember in grade 9 rationalization that's the method to simplify the given expression. ስለዚህ በምን እናባዛኛው? rationalize the denominator ነው። እዚህ ጋር ደሞኛ በምን ኑሜሬተር እናባዛው? rationalize with the numerator ለምን h እንዲጠፋል ማለት። ስለዚህ 2 ራዲካል x naught plus h እዚህ ጋር ማይነስ ነበራል ፕላስ 2 ራዲካል x naught over the same expression 2 ራዲካል x naught plus h plus 2 ራዲካል x naught. so simplify this one. ስለዚህ ስናባዛ እሺ አይሚን እዚህ ጋር ኑሜሬተሩን ይሄ ከሰጠን ዲኖሚኔተርን አላበዛንማ h ዲኖሚኔተር with ዲኖሚኔተር። ስለዚህ h into ይሄ እናበዛለን ማለት 2 ራዲካል x naught plus h plus twice of square root of x naught. So which is equal to remove the bracket on the numerator 4x naught plus 4h minus 4x naught over denominatorችን እንዳለ ነው። you have to rewrite h into 2 the square root of x naught plus h plus 2 the square root of x naught. next page. so denominator ላይ ማን ይቀረናል? 4x naught በማይነስ 4x ጣፋልና ማን ይቀረናል? h ይቀረናል። h over denominator ላይ ማን አለን? h into 2y of the square root of x naught plus h plus 2 the square root of x naught. so ማን ጠፋላችሁ? ዲኖሚኔተር ላይ h አለ፣ ኑሜሬተር ላይ h አለ። ስለዚህ ጠፋለ ማለት h በh ማን ቀረን? 1 over 2 the square root of x naught plus h plus twice of radical x naught. so ምንድን ነው የሚለው? when h is what? h approach to or closer to closer 0 ያ ማለት h indirectly 0 አድርጉ ማለት ነው። ስለዚህ 1 over 2 the square root of h naught 0 ሲሆን ማን ቀረ እዚህ ጋር? x naught plus 2 the square root of x naught. so the same denominator addition አላችሁ 2 x naught ሲደመር 2 x naught ስንሰጣቸዋል? 2 ሲደመር 2 4 4 x naught. in this case x naught is what? greater than 0. this is what? the instantaneous rate of change in terms of x naught. ለምሳሌ x naught ኮንስታንት ቁጥር ከሆነ that must be greater than 0. ለምሳሌ x naught 1 ከሆነ 1 over 4 ይሆናል። ለምሳሌ x naught 2 ቢሆን 1 over 4 ራዲካል 2 ይሆናል። 3 ቢሆን x naught 1 over 4 ራዲካል 3 x naught 4 ቢሆን 1 over 8 ይሆናል ማለት። ስለዚህ in terms of the variable instantaneous rate of changeአችን ይሄ ነው ማለት ነው። let's us proceed to the next example. እሺ ተማሪዎች ወደ ኤግዛምፕል ስሪና ወደ መጨረሻው ስንሄድ the biomass of a bacterial culture in milligrams as a function of time in minutes is given by the form of function f of t is equal to 81 t cubed plus 90. what is the instantaneous rate of change of growth of the culture when t is equal to 3 minutes? ምናልባት አንድ አፕሊኬሽን ነው እንግዲህ one of the application of instantaneous rate of change
So what is an instantaneous rate of change growth of culture when it is equal to 3 minutes? So as a solution looking like instantaneous rate of change is equal to formulaችን ምንድነው? ኤግዛምፕል ዋናቱ ላይ በሰራኑ መሰረት f of x naught plus h minus f of x naught over what? Over h. In this case አሁን x naught ማን ነው እዚህ ጋር ፋንክሽናችን in terms of what? t ነው። ስለዚህ ጋር x naught ማለት x naught ዋጋ ማን ነው? እዚህ ጋር 3 ነው ማለት። So which is equal to f of በx naught ቦታ 3 ሲደመር h minus f of what? 3 ማለት f of 3 over h. So ፋንክሽናችን ማን ነው? 81 t ኪዩብድ ነው። ሰብስቲቲዩት f of t ነበር እዚህ ጋር ደግሞ 3 plus h። ስለዚህ በቲ ቦታ ማን ተካላችሁ? 3 plus h the power of 3. So 81 into በቲ ቦታ 3 plus h the power of what? The power of 3 ማለት ነው። ማይነስ እንደገና በቲ ቦታ ስንት? 3 81 into 3 the power of 3 over h. So 3 plus h ይሄ ማለት ነው 3 plus h the power of 3 ማለት 3 plus h ሲባዛ በስንት? 3 plus h ሲባዛ በስንት? 3 plus h። ስለዚህ 3 plus h በ3 plus h ካብዛችሁ በኋላ again multiply 3 plus h. So ይሄኛውን ቼክ አድርጉት። ይሄንን 3 ጊዜ ስታባዙም ታገኛላችሁ። Lastly you have checked that which is equal to 81 into ይሄ ማለት 27 ሲደመር 27 h plus 9 h square plus h cubed ሲቀነስ 81 ሲባዛ 3 the power of 3 ማለት 27 the whole over ስንት? the whole over h. So distribute ስታደርጉት 81ን ወደ ቅንፍ ውስጥ አስገቡት። ስታባዙ ስንት ይሆናል? 81 ሲባዛ በ27 2187 ሲደመር 81 ሲባዛ 27 h አሁንም 2187 h ሲደመር 81 ሲባዛ በ9 729 h ስኩዌር ፕላስ 81 ሲባዛ በh ኪዩብድ 81 h ኪዩብድ ሲቀነስ ስንት? 2187 ሲቀነስ 9 አገኛችሁ ማለት ነው። ዘወል ኦቨር ኤች ዘን የሚጣፉ ይኖርናል። ይሄ ምንድነው? ይሄ ፖዘቲቭ ነው። በዚህ ጠፋላችሁ። አናዘር እዚህ ጋር ቀርተናል። ሂሲስ ፕላስ እዚህ ጋር 90 ያላችሁ። ስለዚህ ቲ ኔጌቲቭ 90 በዚህ ኔጌቲቭ ጻፋላችሁ። ሶ ማን ይቀረና ማለት ነው? ይሄን ከትልቅ ወደ ትንሽ ጻፉት። 81 h ኪዩብድ ፕላስ 729 h ስኩዌር ፕላስ 2187 h ሲካፈል ለስንት? ሲካፈል ለኤች ማለት ነው። ሶ አሁን እዚህ ጋር ኤች ጋር አላችሁ። ኤችን የጋር አውጡና 81 ምን ይሆናል? ኤች ስኩዌር ፕላስ 729 ኤች ይሆናል 2187 ሲካፈል ለስንት? ሲካፈል ለኤች። ስለዚህ ኤች በኤች ጠፋ። ፍሮም ዘ ኑሜሬተር ኤንድ ፍሮም ዘ ዲኖሚኔተር ሶ ዋት ዘ ሪሜኒንግ አንድ ይቀረናል። 81 ኤች ስኩዌር ፕላስ 729 ኤች ሲደመር 2187 ላስትሊ which is equal ስንት ይሆናል? ስሎፓችን ኢንስታንታኒየሱ 2187 ለምን? when h closer to closer what? 0 h ወደ 0 አፕሮች ሲያደርግ ስለዚህ the instantaneous rate of changeአችን h closer and closer to 0 2187
7 it is the instantaneous rate of change ነው ማለት ነው። እሺ ተማሪዎች የዛሬው ስለ instantaneous rate of change ይሄን ይመስላል። ስለዚህ በሚቀጥለው ሌሰን እስከምንገናኝ don't forget like share comment እንዲሁም subscribe በሚቀጥለው ሌሰን እስከምንገናኝ ሰላም ሁኑ ተማሪዎች። ፀሐይ ነው ላስተማረ ሰው ግን ቀኑ ጨለማ